Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv yuav los qhia ib tug tshuaj ntsuab rau peb sawv daws tau kawm thiab tau paub ua ke. Tsob tshuaj ntawm no ces nws yog ib tsob tshuaj kua ntsej, nws yog ib tsob tshuaj ua hmab li qhov nej pom no xwb. Tsob tshuaj no nws yog ib tsob tshuaj pab tau rau cov tib neeg mob rwj na. Yog tias leej twg mob rwj thaum nyuam qhuav pib mob ces qhwv cov haj yam zoo, thaum lub rwj twb mob twb ncus liab ploog lawm los mus de tsob tshuaj kua ntsej ntawm no coj los qhwv ces yeej zoo thiab tsis mob na. Tsob tshuaj no yog ib tsob zoo thiab peb siv ua ntu zus los pais xwb na. Nyob rau toj siab ces yeej muaj mob rwj li kuv hais no ces yeej siv tsob tshuaj ntawm no xwb na. Tsob tshuaj no ces nws yog tsob tshuaj kua ntsej, nws yuav zoo li qhov nej pom no na. Tsob tshuaj no ces nws ua hmab nws cab rau pog saum tej ntoo li no xwb na. Nws ua hmab nws yuav cab zoo li no. Yog hais tias leej twg mob rwj ces mus nrhiav tsob tshuaj no coj los qhwv na, nws zoo heev li. Tsob tshuaj kua ntsej nws zoo li qhov nej sawv daws tau pom no. Vib thib siv tsob tshuaj ntawm no, thaum yus toob kas ne yus yuav siv ces yus pais de na, yus pais de cov ntsis mos mos li no, mus de cov ntsis mos mos li no. Ces yog tias nws muaj rau qhov twg ces nws cab ntau ntau no tsob tshuaj no na. Nyob rau ntawm peb no ces muaj ntau heev li na, cab rau tej nroj li no na. Yus pais de li no tab sis mas yus de kom tau ntau ntau na. Yog tias yus toob kas siv lawm ces yus de kom tau cov ntsis mos mos no kom ntau ntau. Thaum koj de tau los txog ces yog tias koj lub rwj rau qhov mob ces nws haj yam zoo, yog tias lub rwj twb ncus lawm no ces koj de tau los txog ces koj muab coj los tsoo. Koj muab cov tshuaj no coj los tsoo kom mos mos ces koj muab xwv rau ib daim nplooj tsawb ntsuab na. Koj muab xwv rau ib daim nplooj tsawb ntsuab, thaum lub sij hawm koj xwv tag ces koj yuav tsum muab coj mus tso rau hauv qhov cub na, hauv cov ncaig liab liab ces koj muab thob yam ces koj muab xwv ib yam li tej laus xwv xwv tshuaj na. Koj muab thob cov ncaig liab liab ces koj muab rau daim nplooj koj muab xwv kom kub lug. Ces yog kub hav heev ces koj muab xwv kom nws siav ces nws ho tos kom nws txhob kub kub ces koj mam li muab npuab kiag rau yus lub rwj qhov yus siv ntawd na. Lub rwj nyob qhov twg ces yus muab npuab ces yus muab qhwv rau, qhwv li ib pob ob pob ces yog tias lub rwj nws qhov mob ces nws yuav yaj na. Ho yog hais tias lub rwj twb mob ntev ntev lawm, nws twb ncus ncus lawm yuav pais lawm no ces koj muab qhwv ces nws yuav tuag ntxhais na, lub rwj yuav tuag ntxhais, lub rwj yuav tsis mob tsis ncus na, lub rwj yuav tuag ntxhais ces nws yuav pais me me los ces nws yuav zoo lawm na. Tsob tshuaj no yog tsob zoo tshaj plaws li na. Nws yog tsob tshuaj ntsuab siv tau muaj txiaj ntsig thiab zoo tshaj plaws na. Tsob tshuaj no kuv kuj tsis paub tias lub npe kiag seb hu li cas thiab, tab sis nyob rau ntawm peb no ces peb hu tshuaj kua ntsej na, rau qhov tias nws muaj cov kua ntsej zoo zoo nkauj li no na. Nws muaj cov kua ntsej zoo zoo nkauj li no na, ces peb ces hu tshuaj kua ntsej xwb no na. Lub tshuaj kua ntsej no tsis paub tias nyob rau lwm qhov seb lawv ho hu li cas, tab sis peb ces peb hu tshuaj kua ntsej no na, rau qhov tias nws muaj cov kua ntsej ntau ntau no. Yog koj muab nws tsoo coj los qhwv li kuv hais tag los ntawd xwb ces nws yuav ua rau lub rwj tuag ntxhais thiab tsis mob. Yog cov me me los yuav yaj, yog tsob tshuaj zoo tshaj plaws li, peb ces siv tas mus li xwb na. Yog mob rwj ces siv tas mus li heev tsis tas mus hoo maum li na. Yog tsob tshuaj ntsuab zoo heev li na. Ces kuv thiaj li muab qhia rau ib tsoom phooj ywg sawv daws, yog tus twg ho paub lawm los haj yam zoo, tus twg tsis paub los coj mus kawm siv na, nws zoo heev li. Zoo siab thiab ua tsaug ntau, leej twg los saib los thov kom coj mus siv kom zoo na.